mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Saludo! Felis felis merdia na tur nos oyentenan di Bos di Boneiru 94.7. Nos ta ahí atrobe den nos programa di deporte manera tur dia di siman di djaluna pa djabierne pa trese bo informashonnan di deporte ku ta sosode tantu lokal i tambe internashonal. Saludo na tur nos Coleganan na Erika Mercera, tremendo, y tambe e portugues aki den, anto e Bueno, pero e portugues ta ahí, ta bati man. E portugues Pa ta, Erika. si, e ta ba, e portugues ta bati man pa Erika, verdad? Anto wo, e, e ke hasi bochincha tambe, anto nos ta No, hasi pero e no ta bochincha hasi ori. bochincha, nos ta laga Richard Molina hasi Aha, bochincha. ok. Te ki manera costumber nos ta abri cu Richard Molina. Eso, amo, para que nos ta lele carnaval un rato aquí. Shonan, nos ta den, ah, mañana tin tumba di mucha. Nos komende tin tumba di mucha ke men di Boneiru su karnaval tambe ta on ku su festival di tumbanan ku ta bai tin tantu djabièrnè komo djasabra. Mientras nos ta start tambe ku nos notisianan di deporte ku nos tin pa bo, hey nos ta diskur amo dja kos ei dia 31 tabata djamars tabatin tremendo entregamento di premio na nos deportistanan di di luna di aña 2022 tremendo evento organisa pa Bos di Boneiru y tambe nos bisa in de bond tambe cu parti cu ta yuda den e parti aki Erika Mercera un dje grandinan tras di evento aki Pa bintidos aña sigur sigur Erika Mercera ta un di esunnan ku a atendé ke parti aki pa asina premia tur nos muchanan ku a sa di sobresalí den deporte 2022. Nos ta kòrda den luna yanüari bo ta tin Asherif Trinidad, bo ta tin Nicky Knevel den luna di febrüari, Luveska Sushit den luna di mart, bo ta tin Farisha Bergman den luna di aprel di 2022 nos ta no, Nicolai Storm den luna di mei, bo ta tin Ayrton Fernandes den luna di yüni, Everron Vrutal den luna di yüli, Dijan Frances den luna di augustus, Raiza Wilsu den luna di sèptèmber. Ken bo tende Raiza Wilsu su nòmber tambe? E ta bai kanta tumba ei. Bo tin Steph Zion Liverstone ku tabata den luna di òktober, Arton Cecilia den luna di novèmber i Nigel Hart den luna di desèmber. Esei ta e e. Deportistanan ku a sali deportista di aña di di aña 2022 den diferente lunanan. Tambe a banda nos a tin e deportista e talento di aña 2022 tambe tabata e e Caballero Ashrif Trinidad. Bo tabata tin e prospecto di aña 22 tabata Aiden Fernandez tambe cu a gana e premio aki. Bo tabatin deportista di aña internacional cu ta Everon Vrutal tambe cu a gana e premio aki. Anto bo tabatin tambe e hoben sa ki tabata den windsurf. Si mi no ta erá ta den windsurf tabata Nigel Hart segun mi ku tambe a sali komo a gana un dje premionan di aña 2022. Tambe bo ta tin ekipo di aña ku a bai pa Vitesse, SV Vitesse sigur sigur a logra e premio aki. Nan ta tin tremendo nan hasi tremendo trabou den futbòl den aña 22. Bo tabata tin coach di aña tambe ku a wòrdu saká ku ta Igmar Gijsbertha sigur sigur kon promé aña komo coach di Real Rincon i a sa di titulá kampion ku e E premio aki, esei ta e loke nan ka wòrdu, premionan ku tabata tin, esei ta djamas último ku nos a saka e deportistanan di aña. Shonnan tambe awe, awe Serie del Caribe Kòrsou tabata tin su promé wega tambe den Serie del Caribe, segun mi wega mester ta tumando lugá na e momentonan ku nos bisti nos bril pa nos wak Informacion cu nos por comparti cu bo di Serie del Caribe cu a ranca sali cu hopi hende atento pa wak desaroyo di Kòrsou den Serie del Caribe segun e coach di e seleccion cu ta Hengley Stasi. Kòrsou participando den Serie del Caribe ta algo hopi grandi esey ta trece pa Hengley Stasi di Parti di e selekshon di Serie del Caribe di Kòrsou. Awe mainta lo ta un di e dianan mas grandi pa beisbòl di Kòrsou den último añanan. Awe mitar di djesun, mi a wiki mester tongando na e momentonan aki, mitar di djesun di mainta Kòrsou lo hunga su promé wega kontra di den Serie del Caribe, esaki ta kontra ekipo di Cuba. Esei ta sigur sigur. Awe mainta wega y mester ta tumando luga. Mi sa cu Feliciano bo djis tira un bista wak den Serie del Caribe na y nos wak kico con e Corsou ta profilando na e momentonan aki. Pa asina, segun Stasi ta trece dilanti, e ta bisa cu el a gusta con e team a drenta den otro. Segun e hoben manager refuerzonan tambe a kopia bon ku sobrá di e ekipo. Akopolá blon. Akoplá bon ku e sobrá di ekipo. Henry Stasi Pa Henry Stasi e union den ekipo ta importante, algun ku segun Stasia. E representante di Kòrsou tin na e momentonan aki. E manager di Kòrsou a trese dilanti ku e hungador di Kòrsou i Aruba a apseptá e resfuersonan tambe ku brasa habrí, segun Hailey Stasia. E hecho ku Kòrsou ta partisipá den Serie del Caribe ta algu hopi grandi. Pa Stasia esaki lo ta lo duna Kòrsou e oportunidat di mustra su kalidat di beisbòl na e kantidat grandi di persona ku ta Wak Serie del Caribe. E manager di Kòrsou a para ketu tambe ku esaki lo ta un bon eksperensia pa e peloteronan di beisbòl ku ta bai partisipá den Serie del Caribe. Nan por yuda pasa eksperensia di Serie del Caribe na sobranan na Kòrsou pa asina yuda engrandesé beisbòl lokal, Stasia ta bisa. Segun Hailey e preparashonnan pa Cuba a bai hopi bon. E staf tecnico a delita, delinea, e wega contra Cuba. Cuba. Haile Stasia a para keto tambe riba e dinamica nobo di scout cu e representacion di Corsou a biaha cune. Den e caso aki Ramiro Balentina lo ta e scout di Corsou cu lo ta encarga pa analisa e rivalnan di Kòrsou pa asina traha un scouting report di nan. E parti di scout algu nobo pa Kòrsou pero algu nesesario den un torneo di e importansia aki segun Stasia. Segun Stasia Ramiro Balentin komo ex catcher ta un bon konosedó di e wega i a mustra kaba ku e ta hasi un bon trabou. Esei ta e. Hailey Stasia, ku ta manager di e selekshon di Kòrsou. Di otro banda tambe bo tin Jonathan Schoop, ora a bisa tambe ku ora ku e ta hunga e ta duna 100% pa e selekshon di Kòrsou. E pitcher ku a abri pa e selekshon di Kòrsou ta awe ta Cody Minsey lo habri a habri pa e selekshon di Kòrsou ku n'e momentonan aki nan mester ta hungando e parti ei òf e wega por a kaba tambe. Depende kon e inningnan a bai. Aya na na La Guardia, Venezuela. Esei ta den parti di beisbòl di Serie del Caribe. Nos wak sigui den parti di beisbòl tambe nos e prospecto outfielder di Mets akusá di asalto. Hesus sea. Asalto, ta nos wak aki ke a pasa e mucha homber aki. Major League Baseball ta investigando outfielder di New York Mets kende ta Khalil Lee. Despues di akusashonnan di a asaltá su eks frei aya aña pasá. Lee ta keda nombrá den e orden di polis di Syracuse pa e akusashon di opstrukshon kriminal, kual ta un término regularmente usá den kasonan di asalto doméstiko. E muhé a entregá un demanda federal ayera. E asalto alegá a tuma lugá dia shete di mei binti bintidos, e henter un aña pas kasi un aña pasá, miéntras Lee tabata hungando pa Syracuse Mets kual ta e surkusal di Triple A di e organisashon. Un reportahe ku a sali ta inkluí detayenan gráfiko di e asalto ku ta keda alegá kual a laga diferente leshonnan i markanan na kurpa di e eks-frei. E muhé a bai polis i a e siguiente dia i un orde a keda firmá dia dies di ougùstùs. E demanda ta bisa tambe ku Major League Baseball a keda notifiká di e asalto. Ayera den un komunikado mes a indiká ku inmediatamente nan a notifiká Major League Baseball despues ku nan a bin komprondé di e akusashonnan. Esei ta den e parti di beisbòl di Grandes Liga. Un informashon un tiki no bunita di parti di e hungador Khalil Lil di e organisashon di Mets. Otro tambe nos tin e pitcher holandes di Robertse ku invitashon pa kampamentu di spring training. Esaki ta e pitcher hulandes tambe ka haña su invitashon pa bai e kampamentu di beisbòl di Grandes Liga. Nos wak pa sigur e tambe haña chèns di pèrfòm su mes pa wak kiko lo bin lo pasa p'e aña aki. E ta bisa lo siguiente, laga nos wak e komunikado aki ta bisa, Spring trainingnan ta programá pa kuminsá aki dos siman i tur talento grandi di lanti liga grandi komo liga menor ta preparando pa kuminsá hasi nan práktikanan den solo di Arizona i Florida. Un di e talentonan aki ta bai ta e hulandes Sam Robertse. E pitcher holandes ta un di e talentonan grandi di e organisashon di Toronto Blue Jays i temporada pasá a logra yega e divishon di Double A. E temporada aki e tin mag di pa promé bia pa promé bes mèldu su mes komo invitado ku no ta riba roster di Liga Grandi ku e kampamentu grandi di Blue Jays na Dunedin, Florida. Un invitado ku no ta riba roster ta un hungadó ku te ainda no ta riba roster di cuarenta pero ku tòg a keda agregá na e kampamentu di ekipo grandi durante spring training. Mayoria bia esakinan sa ta hungadónan veterano ku un kontrakt di liga menor ku ta buskando un oportunidat nobo den liga grandi i tambe e mihó prospektonan di nan mes organisashon. Esaki sigur ta un tremendo oportunidat pa Robertse por laga mustra kiko e tin aden. Un bon impreshon na mart por nifiká ku mas lat durante temporada e por haña e oportunidat pa debutá den Liga Grandi. Tambe no ta muchu kla ku si Robertson lo por forma parti di e ekipo di Reino Hulandes durante World Baseball Classic. Nos keda pendiente p'esei tambe. Nos pasa riba e parti di futbòl. Interesante di e parti di futbòl. Nos mira ayera tambe hungador Kylian Mbappe aya na Francia tambe a lesiona a sali lesiona for di e wega ku Paris Saint Germain hunga kontra Montpellier segun nos ta era y e kos ta pinta un tiki serio pa Kylian Mbappe aki ayera el a keda lesiona. El a haña, el a haña un penalti p'e tira, el a tira e penalti afó tambe. Sí, Kylian Mbappé tira e penalti afó. Despues un rato referee di no, tin un hende a drenta den doelgebied, Kylian tin ku tira e penalti di nobo. El a bolbe tira efo. Despues el a bai lekshoná su mela. Nos lesa wak kiko e komunikado aki ta bisa di Kylian Mbappe. E ta bisa ayera. Kylian Mbappe a bandona wega lesioná ayera pa Paris Saint-Germain. E delantero franses a sufri un lesion na su Achilles Achilles pees, ferfelu, den trempan di e partido di ayera kontra Montpellier. Esaki mesora ta pone Mbappe na riesgo di perde e wega di Champions League kontra Bayern Munich. E miembro di selekshon di Fransia mester a bandona e wega na di 21 minuut e a sak den otro teniendo su rudia ora e tabata bayendo kamerin. Esaki obviamente ta trese preokupashon pa Paris Saint-Germain i tambe fanátikonan di e ekipo, mirando ku aki dos siman nan lo topa Bayern Munich den oktavo final di Champions League. Mbappe a bandoná wega leshoná pero no tabatin un bon inisio di wega. Mirando ku el a faya, awe ta bin, bo tende, tende bon Feliciano. El a faya dos pinalti kaba den e wega. Esaki mirando ku el a bai kobra un pinalti i faya, refri lo a dekretá ku esaki mester keda kobrá di nobo, mirando ku un hugadó di Montpellier lo a pasa liña muchu trempan drenta den e doelgebied. Esaki a pone ku Mbappé a haña chèns pa bolbe ripití e pinalti, pero den e kaso aki den e di dos intento Mbappé ta bolbe tira e pinalti afó. I tambe e rebote, el a tin un tiru tambe ku a rebotá ku a presentá despues ku e tiru di e delantero a dal den palu di gol. Mbappe ta tira haya chèns pa dos pinalti, tur dos el a tira nan fo. Manera nos sa ku Mbappe sigur e parti tiramento di penalti den Paris Saint Germain tin un disputa of tin tin un konflikto chikitu entre Mbappe ku Neymar ken tin ku tira penalti prome despensa ken tin tira penalti prome ken tin outorisashon pa tira penalti. Den e kaso aki ta Kylian Mbappe tin e e prome penalti. Kylian Mbappe ta tira pa Paris Saint Germain i Neymar ta esun di dos pa tira penalti. E uniko momento ku bo ta haña Neymar tirando penalti komo number uno ta ora ku nan foulea Neymar mes den area. Neymar tin e oportunidat di e mes kobra e penalti ei òf ora ku Mbappe no ta den wega. Despues di Neymar ta bin na figor e kampion mundial ku ta Lionel Messi ta e di tres persona ku ta tira penalti den Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain. Si, anto manera ku e kos ta awor aki Na ases bo tin den Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain. Sí. Lionel Messi ta ku dies asisten, assist riba su nòmber. Dies bia el a entregá e balanan pa e hungadornan hinka gol. E ta empatá tambe ku Neymar ku tambe tin dies Riba su nomber y di e parti di goleador bo tin Mbappe den cu ta den Paris Saint Germain cu tin un cantidad di gol anota sigui pa segun mi ta empata cu Neymar tambe cu diesdos gol si mi ta era nan tur dos tin mesun cantidad di gol e cosnan ta mustrando interesante pasobra hopi critica rondó di Neymar. Ku su manera ke ta hunga, kon e ta perform, pero ora bo bai mira e resultadonan, e statistik di Neymar e periodo aki den PSG, su sifranan ta hopi altu. Komo asist e ta empatá ku Messi ku ta un kampion mundial. Komo goleador tambe e ta empatá ku Mbappe ku tin diesdos riba su nòmber. Ke men di riba tur e dos tablanan e ta figurá komo un di e Personanan ku ta destaká den e ekipo di sigur sigur di Paris Saint Germain. Esei ta informashonnan ku nos ta kompartí ku bosnan. Den Formula Uno, nos pasa pa Formula Uno tambe. Tin Schumacher alineá komo piloto di reserva pa McLaren. Esei ta den Formula Uno. So kiko esaki ta bisa? Yu di Michael Schumacher, kende ta Mick, por bai kore pa e ekipo di McLaren e temporada aki. Si dado kaso e ekipo di Formula Un tin nesesidat pa un remplaso pa su pilotonan regular kendenan ta Lando Norris i Oscar Piastri. Rivalnan grandi di e gran piloto di Ferrari Michael durante su tempunan di gloria ku e ekipo italiano McLaren a bisa ayera ku nan por hasi un yamada pa servisionan di Mick komo parti di un akuerdo ku nan proveedor di motor Mercedes. E aleman di 23 aña a join Mercedes komo reserva di e piloto di shete bia kampion mundial Lewis Hamilton i George Russell despues di a pèrdè su puesto ku ekipo di di Haas na final di temporada pasá. McLaren tabatin un akuerdo di kompartí piloto di reserva ku ekipo di Alpine temporada pasá. Na momento ku e australiano Piastri tabata e di tres piloto di Alpine. Despues tabata McLaren ku a gana un disputa kontra di Alpine pa asina Piastri por a kore pa nan e aña aki. Mercedes i Williams tabata kompartí Nyck de Vries komo reserva temporada pasá ku e piloto hulandes awor ta bai kore pa AlphaTauri ku tin Red Bull komo doño. Esei ta den Formula Uno tambe loke nos a trese pa bo. Laat nos wak ki informashon mas nos tin ku nos a drenta serka nos. Laga nos mira informashon ku a drenta serka nos. Nos wak den den basketball di NBA tambe kiko nos tin na informashon di e resultadonan den NBA tambe ku a tuma lugá ayera. Y tambe e weganan cu tin programa den NBA awe tambe programa. Nos mira cantidad di wega cu a tuma lugar den NBA ayera. Nos ta tin cu bastante wega tabata tin ayera. Korekto, si. Nos ta tin e wega ku a tuma lugá entre Trail Blazers i Grizzlies. Aki nan ta Trail Blazers ta gana e skor di 122 pa 112. Un partido tambe ku mester a tuma lugá ayera ta Piston kontra Wizard. El a keda posponé. Te no otro aviso. Nos tabatin 76er ka dal Orlando Magic ku skor di 105 pa 94. Celtics ta gana Nets ku skor di 139 pa 96. Timberwolf a dal Warriors ku skor di 119 pa 114. Bo tin Rockets tambe ta gana Thunder ku skor di 112 Pa 106, Spurs ta perde kontra Sacramento Kings ku skor di 119 pa 109. Jazz ta gana Raptors ku skor di 131 pa 128. Bo tin Atlanta Hawks tambe ku ta gana Phoenix Suns ku skor di 132 pa 100. E weganan programá awe ta Pacers ta topa Lakers pa ocho or di anochi, Cavaliers ta topa Grizzlies mitar di nuebe, New York Knicks ta topa Miami Heat, team di Ryan Marta. Saludo pa Ryan Marta. Tambe ta topa otro awe mitar di nuebe, Bulls, Chicago Bulls kontra Hornets awe nuebe or djanochi, Mavericks kontra Pelican ta un a mitar di dies, Nuggets kontra Warriors ta un a dies or, Bucks kontra Clippers ta un a diesun or. Esei ta e weganan ku tin programá pa awe den basketball NBA aya na Merka y nos wak con e ta ke standing tambe pa e dos conferencianan aki. Nos tin den Eastern Conference bo tin na para na prome lugar ta Celtics ku tin 37 wega ganá, 15 pèrdí, Bucks tin 34, 17, 76ers ta di 33, 17, Nets 31, 20, Cavalier ku 31 ganá, 22 pèrdí. Miami Heat, e rayo, bo ta te boa ya si yo. 29 ganá, 23. New York Knicks, 27, 25. 27 wega ganá, 25 pèrdí. Atlanta Hawks ta ku 26 wega ganá, 26 pèrdí. Wizard ta ku 24 ganá, 26 pèrdí. Pacer, Pacers ta ku 24, 28, 24 ganá, 28 pèrdí. I nos wak siguiendo bo tin Chicago Bulls bo tin 23 ganá i 27 pèrdí. Raptors ku 23 ganá, 30 pèrdí. Magic ku 20 ganá, 32 pèrdí. Hornets ku 15 ganá, 37 pèrdí. I Pistons ku 13 ganá i 39 pèrdí. I den Western Conference mesora nos ta pasa tambe pa duna bo ku Nuggets. Bisa bo ku Nuggets ta na promé lugá ku 35 ganá, 16 pèrdí, siguí pa Grizzlies ku 32, 19. Kings ku 29 ganá, 21 pèrdí. Clippers ku 29 ganá, 25 pèrdí. Mavericks ku 27 ganá, 25 pèrdí. Timberwolves 28 ganá, 26 pèrdí. Warriors ku 26 ganá, 25 pèrdí. Phoenix Suns ku 27 ganá, 26 pèrdí, empatá ku Utah Jazz tambe ku 27 ganá, 26 pèrdí. Pelicans tin 26, 26. Trail Blazers ta 25 ganá, 26 pèrdí i nos tin Thunder tambe tin 24 ganá i 27 pèrdí. Lakers tin 24 ganá i 28 pèrdí. Spurs ku 14 ganá, 38 pèrdí i Rockets den bòm ku 13 ganá i 38 pèrdí. Nos duna bo e standing aya tambe den futbòl na Europa, den na Francia, Paris Saint-Germain ta ariba ku 51 punto, sigui pa Marseille ku 46. Lens ku 45, Monaco ku 41 punto i Reims ku 40. Esei ta e promé sinkunan riba e tabla di posishon aya na Francia. Nos pasa awor i nos ta wak kon ta ku Barcelona. Barcelona gana ayera. Hendenan di Barcelona ta kontentu. Jurek kontentu pasobra Barcelona dal Real Betis ayera ku skor di 2-1. Asina ku gol di Rafinha e brasileño i tambe Lewandowski. Esun di Real Betis tabata Kounde ku a skor un autogol tambe. Pa e ekipo di Real Betis, Conte ta hunga pa e ekipo di Barcelona. Nos wak kon e tabla di posishon ta na na Barcelona òf na Madrid òf Spaña. Einan na Barcelona ta broma den tòp nei. Un saludo pa Nochi Williams. Kon ta bai Nochi tei. Barcelona ta na prome lugar ku 50 punto. Leu aya riba Real Madrid ku tin 42 punto, pero Real Madrid tin un wega menos hunga ku Barcelona. Pero apesar ku Real Madrid gana e wega ei, ta 45 punto nan lo yega, nan lo keda tòg kòrtiku na 5 punto tras di Barcelona. Real Sociedad ta tin 39 punto, Atletico Madrid tin 34 punto. Villarreal tin 31 i Real Betis tin 31. E prome seis ekiponan ei tin nan chènsnan pa hunga den e diferente torneonan ku tin aya na Europa. Seka na Spaña e prome kuater ekiponan ta haña e derecho pa hunga den Champions League. Villarreal ta haña chèns pa hunga den e parti eliminatorio pa Champions League i Real Betis lo bai hunga den Europa League tambe ku ta hunga. Esei ta e resultado ku tin aya na Europa den pa loke ta futbòl. Nos wak nos wak kiko mas nos tin pa boso aya na Europa. Nos wak na Hulanda kon ta ku e e e kampeonato di futbòl di Hulanda ku Tambe ta drei den full swing, sigur sigur hopi hende ta sigui e weganan akinan. Aya na Hulanda ta ekipo di Feyenoord segun mi ta domina e tabla di posishon, korekto si, Feyenoord ta na prome luga ku 42 punto sigui pa AZ Alkmaar ku 40 punto, PSV ta na di tres luga ku 38 punto i Ajax ta na di kuarenta na di kuater lugá ku 37 punto. Interesante aya na Hulanda e teamnan ta, mi bisa basta pegá riba otro. Feyenoord na promé lugá ku 42 punto. Tur ei ku mi a menshoná tin diesnuebe wega hungá aya na Hulanda. Nochi kua dje tim nan ei bo ta? Na Hulanda. Kua tim di futbòl? Ajax bo ta? Ah, bo ta na di kuater lugá. Ke men bo ta na rand di drenta un den un di e liganan ku nan tin ku bai hunga. E men traha duru. Ok, hasi bo bèst. Pa asina Ajax ta den sea den Champions League. Nos wak den Premier League kiko nos tin. So e nan ta sigui e futbolnan hopi djaserka. Si, nan di Europa sigur sigur nan ta sigui nan hopi djaserka. Na na Inglatera ta Arsenal ta na prome luga ku sinkuenta punto sigui pa Manchester City ku 45 punto, Newcastle ku 39, Manchester United ku 39 i Tottenham ku 36 punto na di sinku lugá. E promé kuater ekiponan akinan ta klasifiká direktamente pa Champions League. Tottenham ta bai hunga den e parti eliminatorio pa wak ku nan ta haña un puesto den Champions League. Asina nos ta duna bo e informashonnan. Nos wak riba nos oloshi, oloshi ta kana un tiki mas. Aki na Boneiru nos pasa aki na Boneiru sigur e desaroyonan rondó di nos selekshon ku tambe stadion di Rincon den preparashon nan a nan a kita e yerbanan kompleto kaba ta kos pa nan buta nobo en espera pa e wega ku selekshon di Boneiru tin ku hunga den luna di mart dia 28 di mart no a chihuahua bai. Yena stadion di wega pa Nation League ta Boneiru ta bai hunga aki na Boneiru pa basta despues hopi ratu nos ta haña mira nos selekshon aki na Boneiru mes i e ta bon pa nos ban yena stadion e dia ei shownan ban yena stadion mustra Concacaf ku FIFA nan tur ku na Boneiru Futbòl ta drei zeta i e fanátikonan ta biba ku e deporte di futbòl na Boneiru. Ya asina nos por sigui haña mas e tipo di weganan asina aki, akinan pa nos mira i tambe ku e chèns ku hey, nan por sa ku Boneiru ta asistí kaminando pa drenta un dia pa bira miembro di FIFA. Ya, ke posibilidatnan ku nos por bai un Kopa Mundial un dia. No mester por biba pa mira e cosa. Boneiru den Copa Mundial. No, mester por. Mester por. No. Soñar no cuesta nada. Soña, soña. Sí, correcto. Shonan, nos ta bai yega na e parti final tambe di nos noticianan di deporte awe. Awe nos a bin cu bastante noticia internacional pa bosnan. Sigur cu focus riba e seleccion di Corsou cu ta hunga den Serie del Caribe pa prome bia awe na haci nan debut Kontra e selekshon di Cuba. Ki ratu òf mañana nos lo bin ku mas informashon rondó di e partisipashon di selekshon di Kòrsou den Serie del Caribe pa promé bia aya na Venezuela. Segun mi nan lo a kabi un a kaba òf nan wega lo ta den ainda. Por ta esunnan ku ta sigui e weganan por a informá nos. Nos ta yega na parti final y nos ta haci bochincha un poco den sala aki di Bos di Boneiru. Feliciano, haci bochincha pa mi mira. Ok, Omira Snack awe den nos programa ta tin cabrito stobá, bami crioyo y porkchop di smor. Omira ta bek cu nos den e parti di nos casnan comercial. Omira y Amira y Lu Ellen ta warda bo habri for di mainta cu nan pan cu salada. Ham, pastechi, Johnny cake, kroket i merdia ku nan kumindanan krioyo i jus, lamunchi, kesiyo, glas kibrá. Pasa i saboreá platonan delisioso aya na Omira Snack. Nan number di telefòn ta 780 28 80, 780 28 80. Yama bestel Bo cuminda aya na Omira Snack. Tambe ta hunto cu nos den nos programa tambe ta Rocargo Service. Esey ta e casnan comercial y tin e sobranan tambe cu nos tin pa bo. Ackerman Auto Supplies cu nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Tur esakinan di unda Ackerman Auto Supplies. Nan ta masha gusta. No keda sin bishita Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur auto, sparkplug, platina, condenser y punta di hasnan. Tambe ta keda Napa ora bo tin mester piesa pa auto ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan Bo ta haña nan na Napa Auto Parts. No lubidá ku Napa Auto Parts tin tayer tambe na stòk. Nan tin bateria, nan ta traha slang hidróliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta haña esakinan na Napa Auto Parts. Siguridat di bo kas, siguridat di bo servisio. Bon por lag'é den man di ken ku ta. Mi ta rekomendá bo Special Security Service. Special Security Service i no lubidá ku nan tin un kontrolekamber tambe ku nan ta inspekshoná tur e kamaranan ku tin diferente parti di Boneiru instalá. T'esei ta Special Security Service. Ku Benito Dirks na kabes, nadan por bai robes. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Pavo Real ruman, bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia Cruz ta bou. Mi ta recomenda bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon y Playa. Dies kantor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smaak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real. Y tambe Pump Station Rincon pa bo por tank trankil. Pump Station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tur esakinan ta na Pump Station Rincon. No lubidá tambe ku tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Pump Station Rincon pa bo tèn super trankil. Ta na Pump Station Rincon bo mester ta. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Fábrika di blòki Balentina. Blòki pa blòki tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika blòki Balentina. Kabesia pa pilar, banki betòn, mesa di betòn, balustrada, tur esaki di fábrika di blòki Balentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, Pero kuidou, pa bo no brua, pèrdè plaka. Paso esun ku ta bende blòki ta esun di bei. Valentina, Bei di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, E webunan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webunan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webunan di wing ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Kiter, pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter, Kiter! Kiter, nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium ta na Kiter bo mester ta. Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Tung Fong Store, Tung Fong Store bo mesa. Bo mester algo pa bo bisti nechi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Mas ku klaru, no lubidá ku Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi. Mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Nostrea, Oficina di number Nostrea, Ingrid y Ruth. Bo mesa, Oficina di number Nostrea mas cu claro. Nostrea ora bo yega Boneiru bo no por keda sin dal of purba bo suerte na oficina di number Nostrea. Bo mesa, nan tin dies kantoor di number rond Boneiru. Nan tin nan hoofdkantoor situa na Playa. Tur esakinan Nostrea ruman. Bo kier gana number? Cumpra bo numbernan na Nostrea. Nan ta warda bo! Mas cu claro! Flamingo Party Rentals Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zevendegs, tayó, bestek, grill, tur kos bo ta haña pa na Flamingo Party Rentals. Pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Flamingo Party Rentals. Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio? Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion? Flamingo Party Rentals. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, Flamingo Party Rentals. Pa tur esakinan, yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kria bon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kria Bon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako i Kria Bon tin hopi kuminda pa bestia ku a kaba di yega na Kria Bon. Constant BV di nos amiguita Liseta huntu ku Patun Saragosa. Bo mester di un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa. Mi ta rekomendá bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc su sistema ku nan ta traha airu, vacuum. Ora bo flush'e e ta hala e shushi bai kuné. Un tiki awa ta basha, esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No lubidá ku nan tin e veneno ku nan ta mata tur onkruid tambe. Constant BV i bo por swipe tambe na Constant BV. Yama Liseta libremente. Malas Catering, Malas Catering Surinaamse eten. Ai Malas, de lekkere pizza, di bami, di roti, oh, God zeg! Oh, housi moxi, ai ai ai, dushi mes hombu na unda? Na Malas Surinaamse etens, ya. Mitar di djesdos nan ta cuinsa, bo por yama tambe y order bo bami, nasi y tambe bo roti. Cabrito na forno, nan tin tambe galiña na forno, gestoofde geit, gestoofde gip. Yama Malas na shete ocho dos, diesinku ochenta i seis. Yama Malas Surinaamse eten for di djabierna, djasabra y djadomingo. Malas Catering. Union Mini Market Union Mini Market a ricibi fruta y berdura fresco ayera. Mi a pasa atardi mira aki cantidad di fruta y berdura fresco a caba di yega na Union Mini Market cerca Patricia. Bo mester di un crew na Caya Emerenciana cu ta sirbi bo hopi bunita pa bo por cumpra bo fruta y berduranan frescu frescu. Patia, mango, melon, nan a ricibi tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, bintidos, setenta i ocho. Union Mini Market. Bonera Grill, Bonera Grill di nos amigo Mike, bo mesa, bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike. E ta bende bo net den oranan di atardi. Na Caya Betico Croes, einan bo ta haya Mike cu su garoshi, para trempan den oranan di atardi. Cla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Mr. Sweeper, Mr. Sweeper di nos amigo Jerry Frans. Bo mesa, bo tin manera bo kliko ta hole malu. E ta hole un oló ku ta bisa, Che, saka mi wayami. Mi ku e oló aki hombu. Konta yu, oló malu di bestia putri karni. Laga Mr. Sweeper dale un labá pa bo. Limpi limpi. Mira aki, Mr. Sweeper ta dale un labá. Esta un olor dushi, manera un olor di perfume. E ta, pe, e ta peñamento di tereno tambe. Mr. Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Bonaire. Ku tin kapsalon. Mr. Sweeper ta dale nechi nechi pa bo. Mr. Sweeper ta limpia kas, hotel, apartamento, tur kos. Yama Jerry liberamente. Mr. Sweeper, bo a tende? Meyers Matthias BV, Schoonmaakbedrijf, di Orlando Meyer. Bo ta haya nan na 770 8809. Kaya Tambu 10, Seabirds 5A. Bo mester di kasnan pa huur. Bo mester tambe di kantor pa wordo limpia. Dagopvang. Kas, apartamento, pasa libremente na Meyers Mathea BV, Schoonmaakbedrijf, cerca Orlando Meyer. No lubida di yama nan na 770 8809. Meyers Matthias BV, Schoonmaakbedrijf. Pastechi and More di nos amigo Egon Manuel. Bo ke kana mainta pa baha peso, por pasa libremente serka Egon Manuel na Pastechi Amor aya kanto di awa. Serka Egon bo ta haña bo ku jusnan di lamunchi, jusnan di tamarijn. I tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di 5 òf serka Egon Manuel aya na kanto di a playa. Egon. Silfam Cargo and Services. Bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silberi na 701 33 22. Gerald Silberi t'ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silberi ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silberi su bobcat i su pick-upnan t'ei pa yuda bo. Yama libremente Silfam Cargo and Service. Gerald t'ei pa sirbi bo. Pastechi and more, pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan e ta bo, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e mihó variashon di pastechi y Johnny Cake nan cu ta keda prepara e momento ey bo dilanti. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidié bra bra brum brum, bo ta cla. Pastechi cosno beef. Tin carni ham keshi. Pastechi carco, pastechi pisca, he e. Johnny Cake seafood, Johnny Cake karko, Johnny Cake rookworst. Ta di bra bra vrum vrum, ba pidié. Bra bra vrum vrum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta. I riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, shete nuebe sinku, binti ocho 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Ta di bra bra vrum vrum. Bali completo, sí señor. Bali completo, sí señor. Bali completo, cómo no. Si ta di shelu manda awa, bali completo, cómo no. Bali completo, sí señor. Bali completo, cómo no. Ay, mi cuarta compañía, mi bali completo, sí señor. Bali completo, sí señor. Bali completo, cómo no. Con mi wiri a mi lado, bali completo, sí señor. Bali completo, sí señor. Bali completo, cómo no. Escondí poca compañía, mi bali completo, sí señor. Bali completo, sí señor. Bali completo, cómo no. Ay, bali completo, sí señor. Ay, bali completo, cómo no. Ay, bali completo, sí señor. Ay, bali completo, cómo no. Ay, bali completo, sí señor. Ay, bali completo, cómo no. Ay, bali completo, sí señor. Ay, bali completo, cómo no. Suinda amiga yu konta. Sí, sí, ayera nan a pasa na mi kas tambe. Pero bo mes sa, ami ta habri porta pa kos bon so. Awèl esaki ta elekshon nobo, gobièrnu nobo. Chinini lubidá, anto don Pablo Rotondo, nan aki sí tin kurashi. Ami ku ya ta tine duru, awor no tini modi muri. Nos pober bonerianonan, te rikunan so ta keda bira riku, anto nos aki no por paga ni pun dak riba nos kabes. Asina nan a bai ma bòltu mi basora kabes abou, stroi salu nan tras, paso nan aki nunka mas. Mantene Boneiru limpi, mantene nos isla limpi limpi. E fuente sushi aki se mi bon tin e dominá. E ta hasi su parti riba sushi landfill. Abo hasi di bo, sòru pa tur sushi ku bo tin. Bo benta o tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí. Redusí, reusá i tambe resiklá. Abo ta hori hasi bo kos. Tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi. Limpi limpi. Chip of swipe i djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Chip of swipe tur montante. Chip of swipe i djis dal bo smile. E ta fácil, sigur i automático. Ora di paga, por swipe pa mi ta safe. Mi ta chepe, tur caminda. Swipe no tin no di cash, bo tin cu chepe. Chip of swipe i djis dal bo smile. Di MCB. Meinta media, atardi anochi, tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru i Antia ta sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaweps cu nos tin tres di dos di februari di aña binti binti tres. Esi, anto no, pa colmo binti februari di binti seis aña, binti seis dia ahi. 26, sí, que benta anta aña bisiesto. 28 of 29, no 26. Que 28 ti. 28, so ta bisiesto. Nos invitado we ku a yega kaba pe ta para e for rato mi ta kere ta wardando un compañé ta Aliano Emerenciana ku ta lider politico di e partido Un Union pa Pueblo. Nos a haña kaba den nos programa djaluna nos ta tin Suzy. Djamars nos no ta tin hende, ayer nos ta tin MPB, Hennyson Aveliano. Mañan nos lo tin Clark Abraham di Democrat. Djaluna nos lo tin UPB, djamars M 21 y ora nos a pasa e prome tanda di entrevista ku e lidernan politico ku nos a duna nan oportunidad pa nan duna nan mensahe na e pueblo votadó pakiko nan mester vota pa nan. Despues di e ronda e tande lo mi organisa of nos lo trata di organisa un debate entre tur e seis lidernan caminda cu nos delanta nos lo pone e tema pa nan por prepara con nan lo por contesta e preguntanan cu nos haci na dje na nan pero tambe lo crea e fundeshi pa nan debati cu otro pa asina abo por haya sa cua tin e miho of cua abo ta kere. Ku tin e mihó solushon pa e problemanan ku nos pueblo ta konfrontá i ku den e próksimo kuater añanan nan ku ta aspirá pa sea ta den Konseho Insular pa representá bo, Sea por nan keda den gobierno pa nan ehecuta nan pensamento na bienestar di e pueblo Boneriano. Aliana drenta, entre tanto nos tin cu warda un compañe mas of nos por start? Nos por cuminsa no? Ok. Aliano bon tardi, bon bini cerca nos. Bon tardi Norby Willem, bon tardi na radio escuchasnan. Ta un placer pa ta den e programa aki. Danki pa e invitacion, pasobra mi ta kere Un pueblo bon informá ta un pueblo ku por husga. Semper bo usa e lema ei, dus mi ta kere ku awe lo ta otro. Nunka por ta otro. Aliano Merenciano ta hòmber. Feliciano, na mi espasio pa mi por hasi mi kos trankil. Ta invitado mi ta, Feliciano. Pa bo pa Venecia, bo ta sali buena. Ah, bon, ok, danki Feliciano. Kada rato mi bin idea mi tin ku, ami ku lo Feliciano tin ku. Awe lo ta bon, Feliciano, si. Laga nos sigui directamente na si. No por ta otro, mi ta kere ta ta un honor pa Union pa Pueblo ta participa den e ronda aki otro bes pa sali na vanguardia y defensa di e pueblo Boneriano. Mi a bisa e dia cu a bay entrega lista tur a benta serbete den ring y ta e unico partido cu keda cu ta boga y bringa pa esunnan di men recurso den nos comunidad ta Union pa Pueblo. Pero mi ke rectifica esey ora mi a scucha cu Suzy tambe pasobra en tabata den picture a entrega su lista y debe cu e no ta un partido nan no a nombrele. Anto e mi ke bisa cu no ta ami so. Tanto ami Union of nos agrupashon, un Union pa Pueblo, ku URB, Union Revolucionario Boneriano, ta den e bataya pa sali na defensa i vanguardia di e sunan di men rekurso den nos komunidat, e sunan ku m'a bisa kaba den mi entrevista ora mi a entregá mi lista, ku nos konosé high class, medium class, low class i pober. I m'a bisa tambe ku ami tabata biba low class, awe mi ta sinti ku mi ta biba den pobresa. Nto m'a hasi pregunta na e periodista ku tabata entrevistá mi e momento ku ta e meta yubi, m'a puntr'el kiko bo ta kere ta pasando ku esun ku ta pober. El a bisa mi, N por bisa algu pasobra N ta komprondé. Mi di kuné, esun ku ta pober pa mi awor aki ta sangrando. Anto mi ke puntra awor aki un otro periodista ku ta mi dilanti ku ta den entrevista kuné, ora un hende ta sangrando Norwin Willem, kiko ta pasando kuné? Na punto di muri ta. Ok mi amigo, ke men di nochi nos ta den un situashon hopi serio, hopi tristu, hopi doloroso. Kosero, mi kurason ta yena ku loke ku ta pasa den nos komunidat. Anto mi ta bira aun mas tristu ora mi ta mira ku politikonan, ok, bo por bisa di Antigua, di rikiti rikita, tempu di rikiti rikita, ok, ta hasi politika barata, mahos. I asta mi ta bisa mester tin bèrgwensa ku den 2023 ainda ta hiba tipo di politikanan asina aki, bo ta haña duele na bo kurason. Ta p'esei mi ke pidi mi pueblo, habri bosnan wowo, opservá bon kiko ta pasando. Bosnan a pasa un trayektoria di kuater aña sufriendo. No ta Aliano Merenciana ta bisa, no ta nos agrupashon ta bisa, politiko ta bisa esei. Esaki tin tres rapòrt, kuater rapòrt traha ku ta papia over het volk van Bonaire die lijdt onder armoede. E pueblo di Boneiru ta biba den pobresa. Kiko esaki ta bisa? Kuater aña pasá ya kaba e rapòrtnan aki ta riba mesa. Kiko nan a hasi ku e rapòrtnan aki pa kombatí pobresa? Nada. Nos tin derecho. Nos mester eksigí nos derecho. No ta un fabor nan ta hasi nos. Ta un derecho ku nos tin i Hulanda tin un deber di kumpli ku nos. Meskos ku nos ta den Antias. Tempu ku nos ta den Antias, Kòrsou, ku ta e pais mas grandi ku ta tin usora pa e isla mas chikitu, a kumpli manera ku e tabata por. Pero hamas i nunka Kòrsou a tuma over i dirigí Boneiru. Kon awor aki nos a kambia Willemstad pa Den Haag, nos ta permití hulandesnan tuma over. E mesun politikonan ku a sinta kuater aña den bo programa anochi. Den bo programa di Traimerdia, bisa ku e kos no ta den nan man, nan por hasi nada. Sí òf no? Òf ta gaña mi ta gaña? No, ta sera bisa. Nan mes ta bolbe bin pidi bo sostené nan, pa nan bolbe bisa bo kuater aña mas atrobe, ku nan no por hasi nada. Nan manda mará. Nan manda mará, nan por hasi nada. Mi ke men pueblo, usa bo sinti bo mes. Pasobra aki ratu, ora resultado di elekshon ta konosí i si bo trese nan mes bèk den palasio di gobernador, kaminda nan tin ku bai atministrá bo bienesnan, anto ku bo haña e mesun resultado di kuater aña pasá, ocho aña pasá, diesdos aña pasá, ku nos a den e situashon aki, ta abo mes a buska e pueblo. No ta e meneer sintá dilanti e microfo dilanti e microfono aki cu ta comunica cu bo, ok? A busquele. Mi ta buta mi mes cu mi ekipo, un Union pa Pueblo, cu diescuater candidato riba dje, stabil, cu curason na lugar pa traha pa bo, nos ta pidi bo duna nos e confiansa y duna nos e e voto di sosten y corda kico nos lema ta bisa, Un zonido fuerte den silensio. Ma yega wak e pasa na Boneiru kaba un zonido fuerte den silensio. Nochi tambe eksperensi'é. Ami ku Nochi kana huntu e eksperensi'é. Gezaghebber Frits Goedgedag a yama Nochi ora nos a sali fe kas di Nochi na Monseigneur Nieuwenstraat den un fila grandi. Gezaghebber Frits Goedgedag a yama Nochi bisa Nochi, Pabien! Bo ta den e bes aki si, anto mi ta kere bo so. Pasobra mira mi kurpa ku e bibida ki nochi wak ei. Pasobra e fila ku ta tin tabata kompañá nos lider polítiko e tempu Norwin Nochi Willem, bo ta bisa nos a bari ku tur sinku asiento nos so ta den gobernashon. Ora resultado a drenta aden tabata Demokrat ku tabata e partido viktorioso e tempu ei. Awel e beki pueblo ta e señal i bo tin ku manda. Un zonido fuerte, despues ku urnanan sera nuebor djanochi, den silensio kaminda bosnan a hinka. E úniko partido ku tin un lider ku ta kla pa sali na di bosan defensa, meskos ku un leon ta defendé su kueba, asina lo mi defendé e isla di Boneiru aki ku honor i dignidat, eksigiendo rèspèt pa nos isla, pasobra futuro i destino de isla ku yama Boneiru aki mester ta den man di bonerianonan. Anto bonerianonan pa mi ta tur ku ta biba i traha aki riba nan, oke, ku ta kontribuí na desaroyo i adelanto di Boneiru, pa mi ta boneriano. No ta importá mi di unda bo a bini, pero basta ku bo a bini kinan, ku bo ta respetá nos kultura, nos norma, nos balor i nos leinan, Bo ta un boneriano i kontribuí na adelanto di e isla aki. Ta esaki ta Aliano Emerenciana i nada otro. Mi ta spera ku mi a duna un bon introdukshon, paso nochi awe nos tin hopi na kachete. Mi ta spera ku esaki no ta e ultimo tampoko pa mi komuniká ku mi pueblo. Hopi mes nos tin na kachete pa nos bisa pueblo kiko nos ke bai hasi pa pueblo i ku nos no ta nan. Nos ta otro. Ban p'e cambio pueblo. Bo bo ke bo losi cachete caba. Un pida un pida. Mal di losi ta losi. Awor ba basta ba den bo introduccion semper bo ta mi ta capta cierto cosnan cu bo ta trece dilanti cu mi ke pone un tiki mas luz riba nan ora cu bo ta segun e programa ta desaroya. Un di nan ta bo a bisa corectamente ta tin diferente rapport cu ta indica cu socialmente nos pueblo ta den Ta foi 2014, por cierto, mi duna yuda bo, e prome rapport a sali di Nibud. Pero e punto cu mi ke trece haci ta esaki. Abo ta ilustrando e e banda cu e pueblo ta sufri. Partidonan na mando, pasobra si esunnan na mando mi mi tin cu mustra pa pa hende mira e diferencia, ta ilustrando segun nan kico a logra den e añanan ku a pasa, des ora nan ta den mando, i semper nan ta mustra riba kuater kos, tres kos sigur. Nan ta bisa enseñansa, nan ta bisa wak nos sistema di hustisia, anto wak nos sistema di kuido médiko. E tres, esun di sosial nan ta skondé pasobra esei no a logra, un logra e nivel di ku bo a bisa di kalidat di bida di e klasnan, sigur esun abou. Bo ta di akuerdo ku nan ku e pida si tabata eksitoso? Kompletamente desakuerdo nochi. Kompletamente. Motivá? Klaro, tin masha hopi kos pa motivá. Mi ta kohe, mi ta sali ku salubridat. Salubridat den nos komunidat ta un desaster. No papia kuenti salubri. Ora bo ta papia kuenti salubridat ku mi, bo tin ku papia over di hende su kuido médiko. Sí, sí, ta esei. No papia ku mi over di edifisio. Oké. Hasi mi un gran fabor. Polítikonan frakasá. No bin papia over di edifisio, edifisio bunita, kiko. No, e hende ku tin ku haña trato médiko ta kompletamente robes den nos komunidat. Mi ta pidi Dios, pasobra nan ta tur ta skucha. Ohalá mi no bira malu, pasobra si nan topa mi den nan lo demostrá mi bèrdat ta kon e trato malu ta pa ku ku e kliente ku tin ku haña su servisio. Dikon mi ta bisa anochi? Awor aki no, si mi tin e oportunidat awor riba mi yama un hende ku a kabi papia awe mainta ku mi. Pidié yama bo do. Mi ta, Si e por. Mi ta bai, mi ta bai, Si e tin. mi ta bai pidié pa e yama den e programa aki pasobra mi a bis'ele ku ami ta yam'ele i p'e bisa kiko ta pasando pa loke ta trata salubridat públiko den nos komunidat. Ta inkreibel ku un hende ta bai tuma kuro den eksterior, e ta haña sierto remedinan pa e usa, antobra e ta yega akinanan pasobra e tin ku usa e remedi tres siman si, tres siman no. Bon tarde hermano, bo por yama den e programa di nochi pa bo duna mi E se yama splikashon? kwart, si. Mi a yama un ma, Ok. si. E ta puntra ki number? Shete diesshete ocho dos shete tres. Shete diesshete ocho dos shete tres. Bon. Oi salubridat. Yama awor aki pa bo splika kiko bo a splika mi mainta. Mi ta laga, mi ta laga e meneer yama i splika. Si, loke mi ta buska, bai na mi pot mooi, loke mi ta buskando nan ta broma mi sa den kasualmente ta den mi pot mooi mi sa bai botika. Ora bo saka na Boneiru, bo saka bo karchi di identidat, bo por haña kuido médiko por nada. Pero nochi, Te esei nan ta broma pero kuné. nochi, promé ke esei nos no ta haña kuido médiko, bo ta bai buska bo karchi blou, ku bo no ta den gobièrnu òf ku bo no ta traha un kaminda, bo ta haña bo kuido médiko. Korekto, maar Hopi pantomina esaki ta. Juist, wat is Anto laga mi bisa bo, e kos si ta bai dirsfasé. Awor ki nan ta bai bini ku un fonds kaminda bo tin ku paga pa bo wòrdu atendé. Ja. E koki di karchi lubidé, ta bai dispasé. Ja. Meskos ku dia nos a kuminsá, no ta tin asuntu di djente unda Sí. djente ta awendia. Dje yo. No si e meneer? E meneer ka yama por ei? Bo te si ku Eliana yama ei, bo tere ku te. Bon, oké. Pa, dus, e, e, E mas spera ku te. E meneer tin ku usa un remedi tres siman Sí, sí, tres siman no. El a yega, el a kuminsá haña su remedi. Despues e mester a, ora el a bai pa e haña su remedi nan a kaba, su el a bin ku nan fe Hulanda, ta un pashènt di kanser, oké, el a bin ku nan fe di Hulanda. Ora ku e remedi nan a kaba el a bai buska, el a haña atrobe, oké, pa tres luna. Despues di tres luna el a bai buska, nan a bis'é ku no tin mas. Ok, nan tin esaki. El a bisa nan, No, e no ke esaki, e ke esun ku el a bin for di Hulanda kuné. Nan a bis'é, No, no tin e, ta un genériko tin. Korekto. Ok, ok, el a tuma esun genériko, e promé tablèt ku el a dal, su kurpa bira blou blou, masha doló mes. E di, No, esaki no. El a bai bèk serka su dòkter, su manisé, el a bis'é ku e remedi aki no ta funshoná. Masha doló mes mi tin, e kos hasi mi kurpa tur blou blou, bo por mira tin na mi kurpa ta blou. Ami no ke e remedi aki, mi ke otro remedi. E dòkter, tene ke e dòkter bis'é aki, Bo ke ban purba ku un otro? Purba. Purba. E di ku nan, No, mi ke e remedi ku a wòrdu entregá na mi na Hulanda, e mi ke pa mi sigui usa. Ami no ke niun otro remedi. Te meneer te awo? Ta un tal Melan? Si. Si, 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 asi. Mi ta tin oyente prome kuné ku ta bisa, kuidou pa nos no sali for di lokual bo a primintí. No, no, no. E oyente, e representante ta papia. Si, si. Pero esaki ta pregunta, esaki ta un konta ta konta su. Meneer Melan, bon dia. Sí, bon dia, Sí. buena noche. Konta e loke a pasa bo, mas kortiku posibel pa Ariana haña chèns di bòrda riba dje. Sí, lokual ku a pasa ku mi a kuminsá for di aña pasá. Aña pasá ku pasobra mi tin ziekte van Kahler, un Sí. soorto di kanser den mi wesonan, den mi tutu anto. Anto aña pasá nan ta ke pa nan ta ke manda mi roba Anto, pero, mi di ku nan, ami no ta bai Aruba. So, na shete aña pasá, ta na Hulanda mi a wòrdu yudá. Paso, mi ta tin e kos, shete aña pasá kaba ku mi tin e kos aki. E ora ei, ora ku mi a bisa nan ku mi mes a bai, mi ku ta mi outo mi tin bende, mi mes a bai riba mi mes, anto mi a bai den publisidat, anto e ora ei nan a desidí di manda mi ora ei. Nan a manda mi Hulanda. Bai Hulanda, hasi tur e tramitenan. Ora ku aña pasá mi a bin bèk den ougùstus, mi mester a hasi e nazorg. Un nazorg ku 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 un remedi ku mi ta usa shete aña kaba. Ora ku mi a yega kinanan, e promé luna mi a haña e remedi, e di dos luna nan a duna mi un otro remedi, un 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 remedi genériko nan. Awel, ora ku mi a bebe remedi no, di baina mi por a lanta kana. E ora ei mi a mi a stòp e no. Anto ke men di e ora ei e dòkter di e ta e purba ku otro remedi. Mi di ku dòkter no, mi tin hopi aña usa e remedi. Ke men di e genérikonan ei no ta yuda mi. Nan a duna mi mas doló ku nan yuda. E ora ei ta for di, phew, for di den november nan ei, nan di nan te wak ku nan haña remedi pa mi. Te ku dia djawe te ainda no na nan no a haña e remedi pa mi. Anto ki bo ta Siman bebiendo? pasá, abri? Ki bo ta bebiendo e ora ei? No ta bebe nada Un ora. remedi, un un remedi di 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 koe kanser nan ei. Ma kore, pero no esun ku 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 ta ku ta dirigí na esun di bo. Oké, m'a kaptau. Dal bai. No, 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 paso ku mi bebe esei ta masha Ma si, doló m'a mi tin kaptau, m'a nochi. kaptau, m'a kaptau. Masha doló ku mi no, ku mi por lanta kala, ta drumi mi tin keda. Oké, duidelijk. Anto nan a kemendi fo'i fo'i november Ta nan a buskando. bezig pa nan haña remedi pa mi. Te ainda nan por haña. Siman pasá mi a bai dòkter, dòkter di nos a bole bai purba ku un otro un remedi venériko nan. Mi di kuné dòkter no, e remedi mi ke. Bon, Pasobra oké. ku siga asina leu mi mes tin mi mes lo tin bai Hulanda bai buska e remedi. Oké. Danki pa bo a comparti bo parti cu nos. Laga pasobra Aliana usa esey como un ehempel, no tin mas, pero pa mustra cu e cuido pa hende mes no ta esun di canta macabro. Ok, no. Ok, danki Mesero Dis Melan. pa mi mustra bo. No, laga mi bisa nan si duna Aliana un chance pa duna tur su mensahe, enton e de laatste dies minuut nan nos ta bay abri pa usa. Si no, ke men di dis pa bo mira, anto esaki ta un persona. Si, tin Pero mas, tin no. diferente di tipo di casonan aki. Ok? Caminda cu salubridad Ku nan ta broma kuné, lubidá. No mira gebou nobo. Anto no gebou nobo traha no, un kos re, renobá. Renobá, si. Anto renobá malu tambe. Ja. Ta ki ora bo ke ta kibra, ta drecha kibra, ta manera ta hungamentu ku plaka tin aden tambe. Ok. Ok? Anto ke men di salubridat nos a kohe un punto. Si, kla. Fatal. Enseñansa. Enseñansa. Desastroso. Tin enseñansa ta tuma lugá den nos komunidat. Pakiko bo ta kere nos tin ku manda buska hende djafó pa reforsá nos den e desaroyo di Boneiru? Debí ku nos enseñansa no ta stabil, sí òf no? Sí, ku nos ta produsí sufisiente. Yoi, nos ta produsí sufisiente? No. E kosnan ku ta desaroyando Boneiru den dje, pasobra ora bo ta den desaroyo, okey, hopi konstrukshon ta tumando lugá, okey? Unda LTS ta? Amos no ta existi. Awel bon, unda nos hotel vakschool ku a produsi masha hopi mucha aña, hopi aña pasá ku nos a tin kinan, unda e ta? Tampoko tin. Awel ya pa bo mira, ok? No bin bisa mi ku e kosnan ta den man di Hulanda, nan ta den man Hulanda pa Hulanda manehá nan. Pero esun ku tin ku bisa Hulanda kon nan ke mir'é sosodé ta nos representantenan ku nos ta bai skohe dia diesinku di mart awor. Dikon ta nos tin ku bisa Hulanda kon nos ke mir'é? Pasobra e ta tuma lugá riba nos teritorio. Ta unda e ta tuma lugá? Na Hulanda? Ya, korekto. Bo ta komprendé ke mi ke men? Si. Anto Eury no tin awor aki, aktualmente, un tin ni un lider polítiko sintá den e gobernashon di Boneiru ei ku tin e kohon Ok, pa bisa Hulanda, abo ta bo ta bo deber, nos tin un derecho, bo tin ku pag'é pa nos, un tin kuente paso bo ta pag'é, wi betal bepal, paso doshen mil, dos, doshen Miyon. miyon di nos ta bai tur aña serka bo, anto bo ta buta shen miyon riba dje, òf no? Sí, korekto. Ken ta pagando e mas tantu? Pueblo boneriano. Pueblo boneriano mester ta konsiente ku ta su plaka. Anto bo no ta hunga asina aki ku un pueblo. Nesesidat di pueblo. E pueblo tin derecho riba un salubridat optimal di 100%. Bo no ta hunga bisa ku remedi veneriko ta mas barata, anto kisas 20 dòler mas barata pa henter un salu di un persona. Bo sa kuantu bal un salu di un persona? Si bo destabilisá bo salubridat, bo sa ku bo tin un komunidat ku no por funshoná? Òf nan no ta konsiente di esei? Anto nos ta bisa, Pueblo boneriano, bosnan tin un ekipo, nos ekipo di Boneiru, bosnan ekipo, pasobra e ekipo aki ta bira di bosnan. Pasobra ora boso duna nos e sosten, pakiko nos ta bin pueblo awor aki bin pidi pueblo sosten pa nos bai maneha su fondonan i repartié hustu bou di nan? Pasobra ta koi pueblo tin den, un ta kos di nos. Nos ta unikamente nos tin ku atministr'é pa pueblo, repartié hustu bou di pueblo. Anto pueblo, ba duna nan años largu ba duna e mesun ekiponan aki, ok, ba duna nan e konfiansa. Kiko nan a hasi pa bo? E rospondi ta den bo skochi awor aki pueblo. Dia diesinku di mart no haci un berguensa total. Anta yera djamas. Lami kabe pida bo bai esunnan ku pa bo bai duna ki bo ta bai hasi. Bo bo mensahe ta bira mas fuerte. E di tres bo no atende ta sistema hudisial. E sistema hudisial nochi mi no a basa mi mes riba dje. Prizòn, nan ta bisa Gustavo, pero un prizòn bunito si, sinku strea. Mi no a basa mi mes profundo riba dje. Dikon? Pasobra mi ta basa mi mes riba e kosnan ku tin peso den nos komunidat kaminda tin sufrimentu. Pero mi por elaborá un pida si. Hustisia den nos komunidat, hustisia mes, un desaster tambe. Un desaster. Bo ta kere un outoridat, den e kaso aki un polis, a traha 32 aña di servisio. Despues di 32 aña bo ta bisa ke ta inkapas pa traha? 32 aña e homber a traha. Despues di 32 aña bo san ta kita e homber di trabou bisa ke ta inkapas. Bo a tende de problema ei? Bon bla. Nta ayer e sentencia ser kai? Ayer e sentencia kai, el a perdí atrobe. El a perdí? Atrobe. Sus. Pero nochi, yama hefe di polis aki den bin bisa ta kiko koki ta para bira den nos komunidat. Un homber despues, Feliciano tin e radio ki ta drai 40 aña. 40 aña. Makina bo ku Jair su yu sali bisa, Papa bo sa. Anto kòrda bon, papa ku a buta e koki fei nada no te aki no. Papa bo sa bo no ta kapas pa draai e koki mas. Kiko esaki ta mi ruman? Un hòmber ku a sirbi su pueblo, trese òrdu i rèspèt den komunidat. So un polis ta ahi pa trese òrdu i rèspèt den su komunidat. El a hasié na eer en geweten, e hasi ningun fayo pa bosnan bisa ku e hòmber no ta sirbi. Anto nan tin un lei ta usa awor aki. E meneer yama bisa ku e lei ta. Hopi be, awor ku bo kabi pèrdè kaso mi ruman, yama gewoon paso ya ta morto bo ta kaba. E men di awor tin un tin kuenta di skonde kara. Habri afó kompleto kontra nan. Mester habri afó kontra di e sistema ku nan a hinka e isla di Boneiru den dje. Awor ke yega e momento pa habri afó. Laga mundu eifó sa kiko ta pasa. Pasobra Boneiru ta wòrdu pintá no. Anto pa kolmo pa e bomba sutadónan ku ta sintá den nos gobernashon awor aki no. Masha bunita i fo. Ayen hende ta bin biba Boneiru, kiko, kiko, oportunidat. Mi a tende nan tur e dianan aki. E pueblo mes, bosnan hendenan mes, kiko bosnan ta hasi p'e? Ki ora bosnan ta buta òrdu den enseñansa bisa nos mester hotelvakschool, nos mester di LTS? E kosnan básiko pa ora ku e isla aki ta desaroyá, otronan no bin tuma e trabou pasobra nos tin den kas nos muchanan mes prepará pa tuma over ora ku e desaroyo ta bini. E pregunta bo ta hasi na mi ta hasié na bo. Un union den Konseho Insular òf den gobièrnu, mañana Dios ke, lo perkurá pa den e próksimo kuater aña Bin ke desaroyo di un hotel vakschool i un ambachtsschool? 100%. Esei ta Esei ta exigencia di nos na Hulanda, anto e mester sosode. Pasobra ta nos ta dirigi e lugar. E hulandes no sa kiko nos mester den nos comunidad. Corda cu mi a usa e palabra aki. Futuro y destino di e isla di Boneiru aki mester ta den man di e bonerianonan. Pasobra ta nos ta dicidi con nos ke mira Boneiru. Anto Hulanda mester ta complementa deseo di e pueblo aki pa e pueblo aki ta feliz. Anto mi ta put'e mas skerpi pa e hulandes comprende mi tambe. Het welzijn en de toekomst van Nederland in wie zijn handen is het? Zeker in de handen van de Nederlander, ja of nee? Hoe kan het zijn, het welzijn en de toekomst van Bonaire niet in de handen van de Bonaireanen kan zijn? Ja. Duidelijk? Duidelijk, hopi duidelijk. Paso si futuro y destino di Hulanda den man di e Hulandesnan, futuro y destino di Boneiru mester ta den man di e Bonerianonan. Nos ta disidí kon nos ke mira Boneiru, Kon nos ke dirigí Boneiru aktual i kon nos ke mir'é den futuro tambe. Anto esei niun hende por kit'é fe nos. Un tin awa pa laba, un tin serbèt i mondongo pa seka, pa splika. ku nos deseonan riba e teritorio boneriano, pasobra tur kos ku ta sosodé ta sosodé riba e teritorio aki, yun hende no por par'é. Kualiano den gobernashon, lubidá nos no ta sukumbí ni un milimeter te pa nos sukumbí un sèntimeter pa nos derechonan. Bon, ke men e ora ba ba duna kaba di konosé pa loke ta trata e aspekto di skol i enseñansa, bosan ta para pa ambas skol bèk na Sigur, Boneiru, sigur. Hotel Bak skol Skol. la mi skol di fishi ku ta enserá tambe skol di fishi den turismo, Hotel Bak Skol. Sigur, sigur. Den e parti di pobresa tin un par di komponente ku ta okashoná pobresa na Boneiru. Un di nan ta kasnan sumamente karu. Bosan tin un pensamentu riba dje? Nochi no papia mes nochi ala ki nèk no ves ta dushi no e programa ta bai nèt manera mi ke nèt manera mi a prepará tambe tene ki manera nos drenta i den ku pueblo duna nos e oportunidat ok pa nos administrá tur su bienesnan i kontrolá tur loke ku a bai robes den 36 aña atras, nos lo korigí ku pasonan firme. Nos lo aserká direktor di Fundashon Cas Boneriano i nos ta bai bis'é kon nos ku a drenta awor aki ke mira e maneho ei i nos lo yud'é tambe i e yuda nos ku su konosementu, pasobra ami tin e kurason pa mi traha pa mi pueblo. Pero mi no ta experto riba e tereno. No, mi comprende. Bo ta comprende? Y si mi tin cu busca experto pa yuda mi, asi sea. Si nos ta derocha cen di pueblo na compinchinan, ok, cu ta sponsor campaña, pasobra esey tambe tin. Si sobra tempo mi ta bin riba dje. Nos ta bay coe e cen ey cu ta derocha na compinchinan cu ta sponsor campaña. Cuatro aña largo nan ta cobre tur luna. Nos ta para e desaroyo ei pa esei bin bek pa nos por traha kas di pueblo. Anto e ta splika e direktor kon nos ke mira kas popular, pasobra e yama kas popular. Kas popular no por ta mas ku kuatershen dòler. E tin ku kuminsá na treshen dòler pa luna i máksimo un kas popular mester ta kuatershen dòler. No mas karu. Esei nos ta buta riba mesa pa e direktor i si e no por kumpli kuné, gobièrnu ta tum'é over pa e responsabilisá pa e kasnan popular ei ku ta treshen i máksimo kuatershen dòler. Esei ta kasa popular. Sí, pasobra no por ta asina. Ami ta papia pa esun di ménos rekurso den nos komunidat. Pasobra esun ku por yuda su mes, nos lo krea oportunidat p'e sigui desaroyá i yuda su mes i yuda otro, pero mi ta papia over sèk esunnan ku no por yuda nan mes den nos komunidat. No por ta asina Ku minimum loan e tabata nueve shen dòler a bira mil un shen awor aki no? Si mi Mil kuarenta, no, no, mil loan ta mil dos shen 36. E tabata mil kuarenta i sinku, Ok, el a bira 1236. No por ta asina ku un hende ku tin minimum loan di 1236 ta paga un kas popular seis shen pa shete shen dòler. No por. Bisa mi kiko el a sobra. El a sobra sinku shen dòler, kita tres shen, kita tres shen dòler di awa ku lus, ok. Un hende tin derecho di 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 socialisa, ok? Ke men di sali un rato, keiru ku su yunan, na kas nan mester wak notisia pa nan keda komunika ku lokalmente, internashonalmente pa nan sa kiko ta pasa den mundu. Ora bo paga tur e kosnan nochi, bo a yega surpasá 1500 dòler sigur. Ke men hende ta tekort na 300 i piku dòler, si òf no? Duidelijk, si. Ke men di e hende kiko bo ta krea, pasobra bo ta papia over de básiko ku ta krea pobresa. Bo ta kreando pobresa trai pobresa, pasobra hende ta bai fia. Anto esei ta esun ku ta traha, no? Awel, Ainda si. bo papia esun ku ta kobra onderstand, Para ku ta haña ketu, nuebe shen dòler para pa luna. ketu, para ketu, ta un doló enorme. Oké. Ke men di bo ta krea problema tras di problema, pasobra hende ta bai fia, i esun ku fia ei, No kibuká bo, e ta pidi un chipi chipi riba su kos. Korekto, korekto, si. El a fiá bo shen dòler, bo ta bisa nan shen dies òf shen binti. Si, korekto. Òf no? Si, si. Ke men e hende forsá den nesesidat ta bai di akuerdo pa paga e binti ei riba Kria e mas shen. problema otro bes. Ke men di Norwin e kosnan no ta hinká den balansa. Ok, pero tòg Nos mi ta mester ke. tin balansa. Manera dia ku mi a bai entregá lista mi a papia ku hende kapitalista. Si. I mi a bisa tambe. Nos no ta traha pa kapitalismo, nos ta traha pa esun di menos rekurso den nos komunidat. Pero, nos ta but'é den balansa sí. Nos mester de kapitalista. Dikon? Pasobra nos ta krea oportunidat, e gobièrnu aki ku ta bai sinta òf nos ku ta bai sinta, so mi tin sigur ku e sla den silensio ta bini, oke. E gobièrnu ta bai sinta aki ta krea oportunidat pa e kapitalista sigui bai dilanti. Kon nos a krea oportunidat? Si e mester un tereno pa traha su gebou, laga pasa ke bin ku un edifisio, e ke bin ku un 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 edifisio di traha kèts Nike na Boneiru. Bo komprende? E ta pidi e ta pidi China, bo ke tende ta bo ta esun ku ta traha Nike pa Merka. Bo por establesé aki bounan, ok, nos ta ofresé bo un tereno grandi en kambio di kiko, kiko, kiko pa krea oportunidat di trabou pa nos hendenan. Bo por bin trae aki bou kaminda bo ta mas serka di Latinoamerika pa destruyé i ser bendé mas barata, òf no? Ke men, no hachi, nos vishon no ta aki bou so, nos tin un vishon asina grandi pa ekstendé i ekspandé e komersio riba teritorio boneriano ku nos tin tur kos riba balansa kon nos ta bai ke den otro, nos tin ekspertonan den kas kaba tambe pa yuda nos realisá un Boneiru den balansa pasobra tur kos mester ta den balansa. Ke mende ora nos krea oportunidat pa e kapitalista ei E kapitalista poko of nan bai bende eifo pasobra kontrinkante politiko nan ta kohe bai bende bai bende eifo Aliano ke mata kapitalista. No! Aliano ke mata kapitalista. Aliano ta krea oportunidat pa e kapitalista sigui desaroyá. Laga pasa esei tin un vergunning. Mi tende bo papia over di dje. Ke hòmber tin mas ku un aña ta warda riba un vergunning. Ha? No por! E koi ta mata e invershonista potensial ku tin eifo ku ke E ta bai otro kaminda. E ta bai otro kaminda. P'e hòmber wak un hende ku plaka no. E mester di bo. Ta un mester di dje. Awor bo ta ultraha e homber ei, pasobra e homber ke naba un kop oi mesa. Laga mi splika bo, t'esei t'e kos. Pasobra ayera Henry Sol tin manda sinta aki bou, akinan dilanti bo, papia over di e kos ei, anto ainda nan por regl'é. Kòrda ku dia mi tabata diputado, mi a bisa, mi a bisa ku mester ruim op ROB di kabes te na flur. Te na rabu. Kabei ku piská te na rabu piská. Pasobra ta es ei den nan e kos ta sintá ku ta stroba desaroyo di Boneiru. Ami no tin kunes ku mi pèrdè binti 30 votonan ku ta ei den. Un kos mi ta bisa si, si pueblo duna nos e mandato, Ta ruim op. ta un opruiming total ta bin den nan. Mi no ta kita pan fe boka di yun famia, pero bosan ta bai hasi otro trabou i nos ta hinga sanger nobo eidenan pa atendé e asuntu di pueblo aki for once and for all na òrdu, na drechi, ku rèspèt pa e pueblo boneriano i p'esunnan ku ke bin biba aki. No por ta sini nochi ku bosan ta hunga ku sintimentu i ku nesesidat di pueblo den e forma aki. E di dos komponente, kuminda. Karísimo. Masha karu mes. Mi no ta Ki plan bosan tin? Mi no ta komprendé kon nan por a laga un hòmber manera Ewald Abdul bandoná e teritorio ei ku tabata buta òrdu riba Kon tienda pa supermerkadonan, konsumidó. si, si. Oké? Nos tin un otro un vishon tambe kon pa atendé. Pasobra e forma ku Ewald Abdul tabata atendé tampoko e tin outoridat. Korekto. Bo komprendé? E por hasi kòntròl. Ke men e por tin toezicht riba e E por kos, mira e e no ta kos, bon, e por pero mira. e no por eguta E i por buta sankshoná. òf. Juist, bo komprendé? Anto nos ke hink'é den un forma manera meño tin na Kòrsou. Pero Bo bo tin komprendé? e si akinan, bo tin e departamento di Pero e handhaven no ta toezicht. funshoná Ah, oké, no, si. oké. Bo Ke wete komprendé? ei tambe ta un. Einan nan ta nos sin ku bai buta. Tende aki ata otro aki no hasi. Poko dia esaki ta un miembro di famia di mi. Si, oké. A ruim op E bicycle ku ta tin koloká kaminda un hende a muri a ruim op e kos ei pasobra Landsverordening kiko Sí, kiko da da bisa mi artíkulo nuebe. Ok, ta bisa ke kos aki no por. Sí. Ok, nan ke ruim op na riba e kade aki tambe. E barak e piedra ei. Sí, pero tin un tin un meneer ta sinta ei den nan Bisa ta no bisa. mishi, no mishi. No, tin un meneer Ku tin restaurant, ok? Ora mi drenta eyden, e meneer ta sa ta kuantu or tin. Paso kaminda ta di pueblo. Esun ka pone, esun ka pone e kaminda e sinta ei for, ma kaptau. Mi ruman, ban serio, James tin ku tende loke ami bis'é. Sina el a bisa. Tende bon, James tin ku skucha loke ami bis'é, no loke pueblo a duna James e votonan di konfiansa kuater aña pasá. No loke pueblo ke tende, loke e bisa. Bo ta komprondé A ku kaptau leu e bon kos bon. ki ta bai, no? A kaptau bon bon. Anto nan hala nan fa mara pasobra mi drenta dentro un ruim op total. Un tin baranka mas riba e kaminda ei. Nos a drecha e kosta ei bunita pa nos hendenan hasi deporte, kana keiru ku e airu fresku, esei. No pa hendenan ku tin negoshi buta mesa ku stul. Riba propiedat di pueblo. Ja, kaptabo. Ok? Anto un tin kuenta i ta konta me koi precario. Precario recht. E koko bo ta paga ei? Si, precario. Tende ki un tin kuenta di koi riba koi pueblo un tin kuenta por precario recht un ratu. Si, ora di carnaval. Juist. Bo komprende nochi? Un ratu. Bo komprende? Bo por hasi uso un ratu pa bo arma bo stand, Bende bo bende bo pida kopa, bo gana bo pan di tur dia. Esei un ratu. Ora tin dia di rincon, ora tin regata. Dia Boneiru. Bo komprende? Ora tin kalke aktividat, bo pidi un precario recht, bo ta hañ'é. Bo ta paga bo dos plaka, pasobra bo ta gana dos plaka, bo bin den kai gobièrnu pa gobièrnu por hasi otro kos. Bo komprende? Pero precario recht riba koi pueblo aña den aña afó, over my dead body. E kos aki no ta sigui tuma lugá den nos komunidat. Sea ku nos ta, sea, sea ku nos ta buta órden den nos lugá, Of e lugar aki ta sali totalmente fo'i Ke orde. men un dje puntonan ta pone bek ordu den e lugar. Punto Anto e fuerte significa nochi. tambe ku e departamento di kaminda hendenan a studia, loke ta yama nan buitengewoon agent van polis, nan tin derechi di duna but, parti proces verbal, sin nuende den gobierno yama nan bisa nan no mishi ku nochi, no mishi ku felicidad. Absolutamente ku no. Nan tin ku kumpli ku nan Si trabou. pueblo no manda e zonido fuerte den silencio dia diesinku di mart awo pa nos drenta nos so goberna, un de puntonan fuerte pa forma gobernacion pa kalke organisacion politico ku tambe saka asiento ta ku nos ta bai buta ordo bek den e comunidad aki of no tin formacion di gobierno ku un union pa pueblo. Nos ta prefera di bai sinta den un banki di oposicion Hiba un oposicion fuerte, manera tempo cu bo tabata den politica, basha tur porkeria abou, drenta nos eidenan ke sunan si cu ke sigui loke cu nos a priminti pueblo cu ta bini den nos programa di accion, ok? Bo sa kei, no? Mi programa di accion no ta cla, mi tin, mi tin mi tin dis un draft, mi ta bashi si no? No, no, mi bisa bo ta bashi, ke bisa bo ta bashi? Mi tin un draft si cu mi por splica bo kico ta e cosnan. No, esaki ta di. Si, esaki ta e draft. Aki, esaki ta e pida kosnan mas skerpi ku nos tin, ku ta hopi importante, pero den e próksimo invitashon No, bo ta bin, bo ta bin, bo ta bin basa, bo ta bin lo bai basa. haña henter e programa di akshon ku lo bira nos programa di gobernashon i tur partido, si nos no saka mayoria, tin ku forma, ku ke forma huntu ku nos un koalishon mester por kumpli ku loke ku nos a primiti e pueblo. Pasobra nos no ta drenta gobernashon si nos no por ehekutá loke ku nos a primiti pueblo. Ok, ora ta negoshamentu si no, bo bo exigi tur. Wak, mi bo exigi tur. Laga pasa si mi tin, pasobra nos. Pasobra bo ta dibi por bai ora. Wak, nos no tin, nos no tin hopi punto di akshon, pasobra nos ta konsiente ku nos no ke gaña pueblo pasobra bo no por kabele den kuater aña. Nos tin seis punto fuerte ku ta bai touch pueblo. Bo bo ke menshoná nan un rato, despues despues nos ta elaborá riba nan. Pasobra mi tin un pregunta hopi kardinal pa bo basá riba bo echo ku destino i desaroyo di Boneiru mester den man di boneriano. Ok, pero bo ke nombra e seis o bo ke hasi laga mi hasi bo e pregunta? Mi ntende. Bo ke menshoná e seis puntonan di las? No, a chika bin bon prepará Ok, no, no, ok, si bo ke nos elaborá riba No, no, ta bai pa elaborá, pasobra bo por menshoná despues bo ta bin bèk bo ta bai mas amplio. So awe ta pa ser rekonosí. Un di e problemanan ku Boneiru ta konfrontá ta e kresementu di Boneiru deskontrolá. Ke mi ke men kuné? Ku por ehèmpel ayera mi ta haña un yamada ku tin un hende a traha sinkuenta kas. Pero e hulandes ku sèn ku no ta biba aki, e ta bin e ta kumpra tur e sinkuenta kas ei. E ta un sort di invershon di dje, pasobra na Hulanda e banko ta duna hopi interes. Ke konsekuensia ku nan ta dominá e merkado di kas den sektor privá awe ta papia den sektor sosial, ku einan tampoko e jefrou skol, e low class ku abo ta bisa ku bo ta peresé na dje, ni e medium class tampoko lo por paga. Pasobra einan e hür di kas ta wòrdu bira 1200, 1500 dòler pa luna. Bo sa dju idea ki bo komo san ta hasi ke kresementu ei? Pasobra por ehèmpel, bo bini na un isla na Hulanda ku yama Terschelling, so na riba ei, si bo no ta biba riba e isla bo no por traha kas i bo no por kumpra kas einan. Bo mester tin un un bending, un kues si bin kumpra kas pone para aki, anto ta bo ta wheel and deal ku hür di kas. Mi ta bisa ku ta esei bo sa mester hasi, pero bo sa pensa riba esei? Wak, nochi, Nos ta papia over di, nos ta papia over di balansa. Ok. Wak, mi no ke tuma esun ku bo a duna ehempel ku bo a tuma di Terschelling ei. Ok. Loke ku ami ke hasi, no ta pasobra bo no ta biba aki bo por traha un kas òf bo por kumpra un kas. Bo a komprendé? Mi ke tresé den balansa si. Ok. Nos no por permití si esunnan. ku ta fuerte ekonómikamente dominá e merkado i mañan Dios ke tuma over. Pasobra e ori nos no tin gobièrnu mas tampoko. Anto e ori nos tin ku hinka eksperto den kas, ke men ku ta hendenan hurídiko riba e tereno ei pa yuda nos traha un struktura pa frena e desaroyo ei ku nos a mira ta biniendo kaba. Pasobra si un kuminsá, e otronan ta sigui. Anto aki un par di dia no tin dominio riba dje mas, nan ta asina poderoso ku asta gobièrnu nan ta hinka den nan saku. I ami ora pueblo papia un palabra kla huntu ku ami, ok, ku nos di partido Un Union pa Pueblo, hamas i nunka nos por permití pasobra bo tin sèn bo ta bin dominá. No komprendé. Dikon mi a hala bo atenshon wende ka e manda kinan pa awe papia di kuminda e ta manda bisa mi, bisa Liano mira kuantu un batata dushi ta kosta. 13 dòler ku 28 sènt. No, a chico, pero fia, fia, fia. Wat is? Sorry. Fia, fia, fia. E te la pone po. 13 dòler, bo no mira bon nochi. 15 dòler. Ah, mi mira bon. Mi bo ta poko ten, si. A te la pone banda di un pan pa hende komprendé. I, pero nochi, bo ta haña ke koshi ta bon. Ta p'esei mi a papia awoi. Nos a pasa rápido riba dje. Si. Un AWOL Abdul ku ta un Esei eksperto. mihó kòntròl. Ke men di dje, mester tin kòntròl. Wak, Tur dia bo ta tende na radio ku enan ta drenta supermarket, vooral di e e e rasa asiatiko. Mi Sí. ta ataká niun No, rasa. no, no, Bo pero sí, komprende? ta, E ta, kosnan hecho ta, ta, e ta. kosnan ta kambia tur dia, e preisnan ta kambia. Ke men di bo ta un sektor ta enrekesé su mes riba e situashon ku tin mundialmente, pero no hustamente. No. Inhustamente. Bo a realisá ku tin 47 supermarket na Boneiru? M'a komprendé algu asina. Bo por maginá bo dikon por tin 47 supermarket? Pasobra ta iden tin e plaka ta I tur drai. ta gana plaka. Ya, i so p'esei mi ta bisa bo no. Ta iden nan tin e plaka ta drai. Sí. Ok. Ke men riba e pidi ta bo sa ta bon kla kiko ku sa Bo, ta. nochi, nos tin eksperto Ok, e otro. riba Ah, tur koriente ku tereno. awa. Tambe ta un dje ku ta mata pueblo. Koriente ku Nabi awa. pa oteki. Ok, bon. Documental, ya no merecia nada. Ok. E be ki nos ta bai eleccion por la goma. Ateki nochi, wak. Si bo ke mi ta laga un copia atras pa bo tambe. Si. Pa bo por studie. Esaki tabata un pensamento di ami ku bo. Tempu ku nos ta den gobernacion di kima shushi. Mi sa bo ta corda? Mi corda como la. Bo ta corda? Si. Bo ta corda? Si, si, na novo, si, mi corda. Awe mi ta bisa mi tin ku enfrenta wi. Mi ex lider politico Norwin Nochi Willem, si un union pa pueblo den gobernacion, bo pensamentu lo bira realidad. Na boicotea e dia paso tabo bin cune bisa cuenti paso nta tin 6000 ton di shushi cu nos mester ta esey. Anto e ta skibi ki den tambe cuanto ton di shushi cu mester. Awor ki Boneiru ta produci e 6000 ton. Bo ta kòrda kon nan a boikoteá e proyekto ei e tempu ei pasó taba bin kuné? Nan a bisa ku so nos bisa nos ta importá shushi fe djafó. Nan di ora bo importá shushi ku bo bai bai afe barku e ta kai mata tur nos ref, mata un ekonomia ku nos tin kaba ku nos a krese atrabes di aña. Bo ta kòrda kon? Awèl awor aki no bin ku esei pasobra nos no tin ku importá shushi, nos ta bai clean up Boneiru limpi limpi, tur e shushi ku tin derá na landfill ei nos ta bai sakele Ok, kimele, Pe bira proces'é, energia. sí, convertié den energia. Anto e proyecto aki nochi tambe nos tin hende den cas caba, ok, pa duna un bon briefing na Conseho Insular, cu ta nos organo di mas alto, pa e cos aki bira realisabel den un aña y tempo. Bo por realis'é den un aña? Den un aña y tempo nos ta realis'é, nan mes ta financia tur cos, Anto nos ta paga poko poko bek i despues e kompania ta bira di Boneiru, di teritorio boneriano. Ok, esei. Anto e kompania ta un kompania di Zweden, anto a a di Suecia, si. Si, Suecia ta un. Anto el a inisiá binti piko aña atras, ya kaba ku éksito i for di e proseso aki nochi, Di koriente, mi ta bai duna pueblo un alivio di 48 sèn kilowatt ku nan ta paga awor aki. Sí. 48 sèn ta per kilowatt. No, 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 ba, alright. Pero en todo caso, kon awa unda bo ta IB? Nos ta IB te 11. Ok. 11 sèn per kilowatt. Per kilowatt. I lo por suba henter Boneiru of un área soba ta. Henter Boneiru nos ta suba sea. Anto Ainda nos tin ku bai wak e cube-nan di awa, pasobra si e ta awor ki nos tin ku hasi un inventario, ok, kuantu cube di awa pueblo boneriano ta kunsumí, pasobra tin hotel ku tin nan mes kos di awa tambe awor aki ku ta produsí, nos ta saka eseinan afó, so nos ta stroba niun hende den nan desaroyo tampoko, bo komprende? Pero nos semper ta traha pa esun di menos rekurso den nos komunidat. Anto e ekis kantidat di cube ei. Ku nos ta logra yeg'é a base di e proseso aki, Nos ta but'é tambe riba liñanan di awa pa kas. Pero si no ta yega, nos ta embotey'é i nos tin nos propio awa pa nos tambe bende lokalmente i nos ta bai eksigí tambe esaki. Dor ku nos tin nos awa lokal, ben keda para pa nos por sak'é. Nos ta eksigí tur restorant. Koperashon, bosan ta hañ'el na un bon preis serka nos, bend'é den bosan restorant, den bosan hotel, tur kaminda ku tin horeca, hasi uso di dje. Bo a komprendé kiko mi ke men? Anto eri e ta bira un win-win situation. Bo no tin nodi import'é, bo no tin nodi laga e para den container, bo ta hañ'é fresco lokal di Boneiru, hasi uso di nos produkto pa nos mes por engrandesé nos isla Boneiru. Anto for di esaki ke men bo ta haña. Koriente, bo ta haña awa i e kos mas dushi ta anochi, algu ku nos tin nesesidat di dje. Bo ta saka klinker tambe fe dje, klinku pa kaminda. Fe dje esaki? Pa kaminda, klinku pa kaminda. Tambe ta ei den e rapòrt aki. Oke, hopi bon. Oke? Anochi Willem, nos a bin bon prepará, nos a bai elekshon bon prepará. Anto, otro rapòrt. E wowo ta diki tene, si. E wowo ta bira grandi. No ta hasi wega nochi, nos ta serio den nos asuntunan. Ah, ok. Dus pa bo drecha e asuntu di elekshon. Pa nos drecha henter asuntu di elekshon, pero esaki ta e rapòrt ku a tene skondí pa nos. Anto mi kier a manda pa Suzy via di e mic aki ku ora mi sali djaki mi ta buska bo drechi. Pa nos dos sinta pasa den e raport aki pa nos present'é na pueblo. Ok. Ok? Ami ku Susi no tin komishon di partner den elekshon ni nada, pero dor ku ta dos partido ku ta bringa hustamente pa inhustisia, anto mi ta kere ta bon pa ami ku ne kompartí esaki. Bo komprendé? E raport aki nos a bringa masha hopi pa nos hañ'é. Nos no hañ'é. Por fin bo sa hañ'é. Por fin mi haña e raport aki siman pasá. Ok. Sa kuantu lucha, Susi tambe hiba masha lucha sin bo haña e raport aki? E raport aki ta bisa ku elekshon 2019 ta kontaminá. Aki den. Sí, ta bon. Anto nos ta bai publik'é tambe. Ta bon pa publik'é. Juist. Mi ta bai telefòn pero mi mes ke hasi un programa pregunta polítiko. Anto el a bin tambe di radio. Mañan Dios ke Union pa Pueblo sako asiento den e la un mas, ojalá mas. Pero laga mi ta bai riba e punto teorétiko. E tin ku traha ku otro gobièrnu, bo sa ku otro partido. Bo sa ta ekskluí Partido kaba delantá òf boso tin preferensia pa traha ku sierto den sierto koalishon? Nos ta eskluí yun partido. Nos ta traha ku tur partido, basta ku rèspèt i ke mira ku nos ta traha pa pueblo. Partidonan ku a sinta años den gobernashon no ta nos eskoho. Ku ora nos no ta eskluí. Bo ta tur. E problema ta tur. Ta M 21 so ta no. Awel juist. P'esei mi ta bisa, ojalá ku nan por saka nan tambe. M 21 enton Suzy ku. Juist. Bo a komprendé? Pero mi ta bisa, nos ta eskluí niun partido. Tur partido nos ta traha ku e partidonan ku a sinta años den gobernashon, dagelijks bestuur, sosegá bo san kurpa un ratu. Bo san a purba tur manera. Sí, sosegá bo san body. Bo san ta kansá. Bo san ta mustra tambe ku bo san ta kansá. Ok? Mi ta bai bisa bo un kos nochi. Ta un bèrgwensa antayera den mi bario Nikiboko a harma tent. Ok, bo sa e tent ku nan ta harma dilanti di Selibon marshe di bende mata ku kone. Esei nan a harma den kurá di Patí. Tur hende konosé Patí. Ok, nan a limpia basha grei harma tent. Parti koi bebe ku kome pa hende nan yama nan bin kome bebe. Anto ta rifa premio tambe. Kiko e kos ei ta yuda pueblo ku ne pa su desaroyo den politika? Bo ke bisa mi? No, ta komo plesir atrobe, sistema bieu. Juist, wak, politika antikuá. Ta yen, ta di hopi hende. Se poi kome bebe. Bo pensa kome bebe ta yen yen no. Bo komprende ki mi ke men? Pero nochi, kiko atrobe e kos aki ta yuda nos pueblo kuné? Esei so Aliana Emerenciana bisa. Ta eduká e pueblo no. Juist, mester eduká, pero wak. Nan bai kome bebe ta bon. Pasobra wak kuater aña largu nan a bin hasi e tipo di aktividatnan ei pa bo? No. Ta awor ku ta ora di elekshon ta hasié. Bo mes no ta konsiente ku ta kada kuater aña ku ei ta bin bèk? Oke. Ami no ta bisa nan bai bai probechá, pasobra e ta e ta un karakter di sigui tene bo pueblo sin bèrgwensa. Bo a komprendé? Kòrda bo mi yama pueblo sin bèrgwensa. No, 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 mi sa. Mi sa kon bon bon kon e wega ta wòrdu hunga. E ta un sistema i un karakter di nan Pa sigui tene pueblo sin bergwensa. No kobreo. Bo ta koi kome bebe pa nan, koi toka, fiesta, rifa kiko, rifa kiko ku kos ei. Anto despues di resultado di elekshon, Ku a trae sufrimento. dato piskadera. Ku a trae No sufrimento. tin nada strukturá kon ta hiba un gobernashon riba un nivel haltu kaminda henter komunidat ta partisipá i trese un alivio den nos komunidat kaminda pueblo biba trankil, rustig i hala rosea. Eben. Union no ta exclui ningun partido, pero natural bosan lo traha cu e partido cu en todo caso lo duna bosan programa di accion un espacio. Pa nos por move. Nos no por. Pa bosan por duna bek. Nos no por sinti un sapato perta. Nos no ta drenta den un sapato perta. Bon. Bo ta kla pa bai kampaña? Bo tin ki bo strategia di kampaña? Mi no bo no tin si bende bo strategia pasobra e otro tambe ta esa. Pero lokual mi ke men ta kon bo ta bai informa, kon bo ta bai hiba bo mensahe los for ku bo a bisa ku nos aki, kon bo ta bai hiba bo mensahe di union den pueblo. A base di mi dokumentonan ku mi tin no. Pero kon bo ta hib'é? Mi no bin, wak, mi no Kana bin bon kas dokumenta. kas, si. Mi bin bon dokumenta, awel e dokumentonan aki ta bai ta riba foyeto, Kas bo pa ta kas. saka esunnan hopi fuerte manera awa, koriente. Kuminda. Kuminda, kas popular. Esunnan mas fuerte ku ta touch pueblo dirèkt den su saku. Ku pueblo ta bira mas riku ke mesun plaka. Ya. Pasobra e ta saka ménos. Korekto. Bo ta komprendé? Si. Ke men pueblo ta bira riku pasobra esei tambe ta un strategia di hiba gobernashon. Klaro. Pueblo ta bira riku Bo ta bai den su gastunan. saku ke mesun plaka ke ta tin. Ku Si. men ke ta tin 1500 ke ta ke mil mes 1500. Pero ora e mira na final, den 1500 el a usa 500, keda ku 1000 den saku. Korekto. Bo komprendé? Ke por bai keiru ku su yunan despues di a spar un aña. Korekto. Bo komprendé? Oké. Ke men di kas pa kas via di medionan di komunikashon ku ta hopi awor aki, bo por hasi uso di tur. Di tur, si. Tambe ami no ta un eksperto riba nan, pa Facebook, Si, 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 pero tambe sa lo usa. Nos tin hendenan den kas Pa tambe. usa nan. Ku por draia pa nos i laga tur e informashonnan ku nos tin balioso aki yega serka pueblo. Ok, ok. Nos tin prome oyente ali. Oyente bo ta ali? Señor Aliano, bo ta. Abi. Un poco di Señor Aliano a bisa cu tin hopi hende oportunista gana cos cu a bula anto cu a bay otro partido. A menciona asa na puesto number tres, cu nan ta referi na señor Davis. Terecht of onterecht, pasobra e hendenan ta loyal na e partido pa hopi aña, na unda bo a pone nan? Kon nan ta loke a sinti nan? Pero mi pregunta na bo, prome ke koki bira un atake personal kontra bo den kampaña politiko? Poko tempu ei a sali riba Facebook un sobrina di bo a pone sierto kos un dia despues ku a dera bo ruman. Mi no ke bai den detaye di esei, pero kon abo por bisa e pueblo e ora ei ku bo no ta hebzuchtig, abo drenta den no ta pa kos ku kos pasobra den e E kos ku ta pone riba e medionan sosial ta papia hopi kos i ta mustra algu hopi maos. Kon abo por kontrarest'é esei? Danki. Mi ta kere ku mi no ta bai kontrarestá nada di famia den medionan di komunikashon. Nos ta kana nos kaminda hurídiko. Nos ta biba den un kren di lei. Lei nos ta atendé kuné. Úniko kos mi por bisa Nan ku a buta kos riba Facebook, ban mira famia Merenciana, Aliana Merenciana i rumannan a buta kos riba Facebook? No. Mi sa ku nan ta armando un kampaña riba esei tambe, pero esei ta keda pa nan kuenta, pasobra ta kos familiar e ta. Anto kos familiar nunka, hamas, hende ku dos plaka di sinti, hendenan desente, drechi, hamas i nunka lo subi Facebook i habri afó kontra di famia, sanger ku sanger den e forma aki. Ta hendenan ku ta gusta bòmbòshi so ta bai den e direkshon ei. Nos no ta di bòmbòshi, nos ta un famia kulto, drechi, desente den e komunidat aki. Tur hende konosé Don Alejandro Lan Emerenciana ku Doña Cornelia a traha masha duru mes pa yega na tur nan propiedatnan i ta nan ta tabata doño i ta doño di tur loke ku nan tin te ku awor aki. Oyente bo ta lia. Aliano, bo sa kiko no? Tin un kos ta duel mi hopi aki na Boneiru. Mi ta puntra no unda e union a keda. Pasobra mi ta komprendé No tin union na Boneiru? Manera tende, un ta prome bia ku tin hopi de partido chikitunan ei a bai kampaña. Mi ta puntra, mi ke tende di bo Aliano, dikon bosonan ta join huntu? Kiko ta e problema? Mi ke tende un kontesta di bo pasobra e pueblo ta skucha. Ibi, e kontesta ta masha fásil. Kuater aña pasá ora mi kier a join, un ta Ibi mes a grita na afo ya pa no join? Ami ta stret, Ibi, bo konosé mi karakter, ami ta bira rònt di kos. Cuater aña pasá nos un kera join ku Solianonan, ta dikon Ibi no a lanta para bisa ku ami sí ke join, ami sí ke uni. Ban serio ku e asuntunan, stòp di hasi polítika barato shushi, pasobra Aliano Meresiana no ta apseptá e kona aki. I mi tin derecho di no apseptá nan, pasobra ami no tin mester. Ami ta hasiele ku kurason pa ku e pueblo. Cuater aña pasá Ibi mester a lanta para den su sapato y bisa, No, ami sí ta para pa join. Y si bosnan no ta join, mi ta bai cu Aliano. Ta p'esei e partido yama Un Union pa Pueblo. Nos ke uni, pero si a laga pasa mi ke casa cu Nochi, anto Nochi ke casa cu mi? Palabra Pakico caba. esaki ta para bira? Palabra caba. Ban serio, rumannan. No haci politica cu mi no. Ban serio ke cosnan. Pasobra tin un pueblo ta sangrando y ta sufriendo eyfonan. Oyente bo ta liña. Anochi, Bon, bisa no, no, Aliano no no bai ta ke ken ta Ibi Serous. Bo mes bis'é no. O si, Aliano, ata nochi ei. Ke pasa? Ami a bisa i mi a keda para riba. Como homber, Union! Para ketu, Aliano! No brua! Laga nos ke, laga nos keda bira diskushon riba maneho, pasobra si no nos ta bay bira kos ta pasa. Ok. Pero, i wak, di kon a bisa asina pasobra mi forma parti di No, e, no, e, no, e, e kombersashon. Pero un gran mayoria den e sala A bisa no. a bisa ku Kla. no bay uni ku Aliano. Kla. Aliano a buska union. Asina I ta. te awe Aliano ta buska union. I bo ta mira tambe, nos no ta uní ku Susi, pero mi no papia malu di Susi. Pasobra mi por papia malu di Susi. Ni nos organisashon polítiko, ni di di Susi, mi ta kere no tin, mi no ta papia pa Susi, mi ta papia pa mi, pero nos no tin mancha polítiko. Korekto pasobra. Tur e sobranan tin mancha politico. Tur a buta pueblo den e situacion aki. No ta ami a buta pueblo den e situacion aki. Hasta tin traicion a tuma lugar. Nan a infiltra drenta den mi partido pa kibra nos partido cu ta e unico partido cu ta sali na vanguardia di pueblo. Ta kiko esaki ta para bira? Oye di bo ta lia. Nochi bon tardi. Bon tardi. Anto bo invitado tambe bon tardi. Bon tardi mi brother. Aliano, sha, tende ki ta pasa aki. Ami tin gana sa no. Pasobra mi ta tende yen kos na fabor di pueblo, fabor di pueblo, mi ta respeta esei, anto mi ta di akuerdo ku pueblo mester atenshon. Awor mi tin gana sa e partido di bo ku abo mes na momento ku stuknan a pèrdè, pasobra ami no ta kere den stuknan pèrdí, pasobra ku e stuknan mester ta na vários departamento. Si el a pèrdè na unu, na e otronan nan mester tei. Te ainda, mi a tende hende henter e siman aki, mi wòrdu bèl pasobra mi a tende Shinashu ku Hennyson, mi a tende Ramonsito, tur hendenan ki ta papia, niun un ta menshoná e stuknan pèrdí di e retonda ku nan a pinta mas chikí pasobra semper hinka den saku ku tras wèmpul. Bon. Dikon no hende un ta bin riba e punta ei? E ta Pasobra bin, e ta esei bin, e ta tambe e bin. pueblo ke sa. Ta ua kampaña start, tur hende nan chèns di benta nan mensahe, Ey, nan wer. ta anshá. Ey, bo por tin garantia, pasobra un tin kuenti stukken ta pèrdè. Anto e ora si stukken pèrdè, hefe, ok, di Archief. archief tin ku responsabilisá. Paso te ta responsabel, archief ta tuma tur kos. Si stukken pèrdè, hefe di archief ta na kandela. Paso stukken mester sali, e bai buska e kaminda ku el a pèrdié òf kaminda ku nan a skondié, Trese bute pa nos atendé kuné. Ke men bo por konta ku nos ekipo den gobernashon lo saka tur stukken ku a bai pèrdí. Aliado, nos yega na final. Jammer, Nos Romo. ta kuminsá otra vez. Bo ta bini bèk, nos ta bini bèk mas lihe posibel pa duna chèns pa mas. Ta mi papia hopi di traishon nan, so e traishon nan mester sai dje. Trankilo. Pasobra mi bin bon grabá tambe. Trankilo. Laga nos bisa shon. Ami no sa graba hende tampoko, no. Ta nan manda grabashon ba. Abo. Te mañan, ku Dios ke forsa den e kampaña. Te Danki, mañan Dios ke, Norby. mañan lo ta Clark Abraham di Partido Demokrat. Te mañan. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.